Jo, lapu-an prap nangji jo. Lasi don atum ilitum ta charlidun nangji la ne pini along. Jo, neli along chot ke nangcharlidun nangji. Arbi arbi. Arbi arbi. Nangji, hello. Jo, lapu-an. Hello guys, welcome back to my channel. Pini avideo ke nanglitum thumbnail kelang pen ta chini tahai po lasi. O neli konatsi non kedam bom ma. So, labangso video kecheng pen kejut lang thor senang. Lapen pini avideo abang ke prank jek doji guys. So, kecheng pen kejut lang thor nang. Ante lang pon nang kecheng le. Lasi lang pon nang guys, pini nanglitum aphan nangpaklang ponji ke labangso adim jo, Lirsipsap lake kopilo ma sok sirsi lep apor lo tema non ke, non abang ke neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo, ilitum la eder aphi sitame bap ta vung nangkok mati di. Lasi pini ke bap kiphu mate bap kivung labangso video si ilitum lang pon nangpo. Ladak ingnek meme ta do-oji, lasi labangso video pajut thorlo pulote theklongpo. Rengpo. La hin hin anatthu ta mane lake akam abang success po. Lahai abang ke charli pon nangpo. Athe kemesen akam alam pulote charli abang ke nangtot. Kalang lo, kalang lo, kalang. Mesen alam akam lo labang ya. Ako papa rin po ninyo sa ipatangkap lang po. Papa, aray-aray po si Ina. La ne pini abang bap karlu ke prap pik ha koko pen ta lake. Jo, jo, lapu-an prap nangji jo. Lasi don atum. Ilitum ta charlidun nangji la ne pini along. Jo, neli along chot ke nangcharlidun nangji. Arbi arbi. Arbi arbi. Jo, arbi arbi. Arbi arbi. Jo, kame. Arlu pon jai jai. Bap karlu machine do pute la ta remdundeji ko. Jong ke non abang hedi la hala kesang hedi sa kadokave jun-et aphi malomso, non malomso aphi te ako. Doma ke no thulo. Oh, doma, doma choder atum abang ke lake ke not lo. Oh. Ako. Jo. La non malomso aphi te ako la kam abang pangcheng thu, laso asai abang ako pangcheng thupo. Anlote pini ladak adha bela, pini abela abang ladak patangdetpo. Jo. Patangpo pini ke. Patangpo pini, ok an lo pini, pini dak. Pini ok an epok chepangkrang, ling chepangkrang, ling si pini abang ejek. Sarang bong pen nang kechemek up nai. Nanglitum nangpaklangpo. Ar ke kemen. Jo lake kopi powder to nangchivit lo ne. Beauty parlor alam ke bas. Oh, beauty, kona beauty parlor pen lo. Nangji, hello. Ha? Jo, lapu-an ta hedi, lapu-an ta ekdom parlor pen vang-et si. Ladak adap prang kevang lo. Adap prang pen si kevang. Sopinso atum ke la make up jok lo dapo. Jo, arje, arje mechit lo. Pakka bo? Pakka. Pakka di? Tong damsai. Damsai di? Koson lo, bap do ma be? Bap bang jo, ekdom full. Full. Oh. Full dan ta pini patang unji ke di? Oh, pini patang na pu ke ya. Guys, neli nanglitum aphan nelitum adung kedo anglong amen nangpachini ponpo. Lasi aphrangsi ke la abang ke Phuchim anglong lo, la ke Phuchim lo, lapen la abang ke Inglong Parpan anglong lo, lapen te ho la abang ke Binhum anglong lo. Langsun haladak dolo, lapen te ho la abang ke Sampre anglong. Sampre anglong detlo pulote, lapu-an abang ke lake Ganesh anglong lo. Ganesh anglong. Ladak abang Ganesh anglong lo. Hala abang ke Silpukhuri lo. Lake nelitum arong lo, nanglitum lahenlo, chinilo. Nelitum arong pulote lake langmesen, chelangmesen. Lasi guys, pini avideo langmesen pulote like, comment, share tha lapen jongsi neli channel along akimi lang pulote subscribe tha lapen tenene pin pen bell icon ber pen mo kevangji lang apor sitame langmesen langmesen avideo langlongverpo. So pini avideo abangke lapu-an vetlo, dome tha.